Yim siv tshuaj ntsej muag yim tawm pob zoo li ntawm no. Saib kom tag kuv txoj video no yuav muaj txog peb nqe lus hauv qab no los teb rau nej. Nqe thib ob thiab nqe thib peb yog nqe tseem ceeb tshaj plaws, saib kom tas koj thiaj tsis xav txog li na. Ib, vim li cas nej yim siv tshuaj los nej ntsej muag yim tawm pob no yom? Qhov tiag tiag kuv yeej hais ncaj ncaj na, cov tib neeg uas ntsej muag tawm tawm pob no mas nws yeej tsis mloog li yus qhia na, nws tsuas ua raws li nws lub siab xwb puas yog? Yog vim li ntawd nws tawm pob los qhov no yeej tsim nyog na. Vim hais tias lub tshuaj ib yam li no nej yuav coj los pleev nej ntsej muag puas yog? Nws muaj ob peb lub koom zoom, pab tau ploj pob kab ntxau ne, ploj hiav ne, ploj dub ne, ploj kab laug kab txoom ne, ploj hiav quav nav ne, thaiv tau tshav kub, zwm zas zwm eem tau tag nrho puas yog? Yog vim li ntawd nej puas paub hais tias nej yuav ib lub no tsis yog ua rau nej cov pob kab ntxau no ploj thiab nej dawb nej mos zoo nkauj tuaj tsis muaj na. Vim li cas kuv hais rau nej tias tso tseg kiag? Vim hais tias ib lub tshuaj muaj ntau ntau koom zoom li no, ces nws tias muaj cov kho hiav nyob rau hauv ces nws yuav tom hav heev koj daim nqaij kom yaj cov hiav cov dub ntawm koj lub ntsej muag no na tawm los mus puas yog? Ces yuav ua rau koj daim nqaij no nws nyias nyias thiab nws tsis muaj zog lawm na. Yog vim li ntawd ces yuav ua rau koj cov pob kab ntxau no haj yam tawm ntau tshaj qhov qub tuaj na. Yog vim li ntawd yim pleev yim tawm ces yog xwb os. Nqe thib ob yog nqe tseem ceeb kawg nkaus thiab. Nqe thib ob li no, vim li cas nej siv ob peb yam tshuaj los pab tsis tau rau nej? Twb tsis yog hais tias nej ploj hiav muaj hiav ces pleev hiav xwb, muaj pob ces kho pob xwb puas yog? Kuv qhia rau nej hais tias yog vim li cas nej pleev tsis zoo. Ib nyuag tsom iav kiag thaum twg mas lij kiag pob kab ntxau, tsom iav kiag thaum twg pom ib lub pob mas lij kiag thaum ntawd, cuag li khaus khaus tes xav xav lij pob ntxau cuag puas yog? Vim hais tias nej tus ua rau tes no mas nej twb tsis ntxuav huv thiab. Qhov tiag tiag ob tug rau tes no mas yeej cia dub nciab ntev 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 no yom. Ib nyuag tsom iav thaum twg ces koj yeej rho rau tes lij kiag pob ntxau lij kiag pob ntxau li no xwb. Qhov no tawm pob los nws yeej yog tiag tiag na. Vim koj puas paub tias koj tus rau tes no vi khuam npau nyiag nyob rau hauv no na, koj tab tom nqa no coj mus tom ntxiv rau puas yog? Thiab hais tiag tiag cov tib neeg muaj pob mas mus tham qhia kiag tus ub tus no los yog tej viv tej ncaus nyob rau saum huab cua na, yog mas niam laus koj saib saib mas kuv lub plhu mas tawm pob li no na yom. Nej puas paub tias nej kam rho tes plhws li no na, nej txhais tes no haj yam muaj vi khuam haj yam nqa mus lo rau puas yog? Haj yam tawm ntau tshaj qhov qub thiab. Thaum ntej nej saib tawm ib lub ob lub me me os, tab sis mas ua ua ces cov tawm tej lub loj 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 ua khov tej niag thaj cuag li ua rwj, ua kua paug tuaj. Thaum no ces koj yim siv tshuaj ces nws ua kua paug tuaj ua daim daws tuaj haj yam tsis zoo yuav thiab puas yog? Qhov no muaj tseeb tiag na. Nqe thib peb no yog nqe tseem ceeb tshaj plaws, mloog kom zoo zoo na. Yog koj lub plhu tab tom muaj hiav muaj dub muaj dab tsi los kav xij tsis tseem ceeb, tab sis yog muaj pob kab ntxau nyob rau hauv no ces koj nco ntsoov rau kuv tias xub kho pob kab ntxau ua ntej tshaj plaws na. Ces koj faiv mus yuav lub tshuaj kom du doob coj los kho pob kab ntxau puas yog? Ib yam li kuv twb cia xiam txog ntawm uas peb pob tshuaj ntawm no rau nej, hais tias yuav tsum muaj lub tshuaj ntawm no nej ntxuav, yuav tsum ntxuav muag kom huv si tso. Thaum koj ntxuav muag huv si tag lawm no yom, ces koj mam muab lub ploj pob kab ntxau no coj los pleev, thiab koj pleev no los koj yuav tsum ntxuav koj txhais tes kom huv si koj mam li pleev na. Es yog vim li ntawd thiaj muaj qhov tias muaj hiệu quả rau nej. Thiab tsis tas li ntawd los ib tuag no yom, koj yuav tsum muab peb lub maj nam nkuv huas ntawm no dab ib zaug rau koj lub ntsej muag kom nws txias txias, kom nws noo noo, es kom cov qhov plab no thiaj xaws thiab, kom hais tias koj cov nqaij no ntxias txias thiab kab ntxau thiaj li ham cev mus thiab thiaj li tsis tawm tawm tuaj lawm puas yog? Kuv twb cia xiam ob peb zaug rau nej, tab sis nej sib hais rau kuv tias niam laus, yuav li koj es kim kim nyiaj tsis muaj nyiaj lam yuav tib lub ploj pob kab ntxau xwb yom. Yog vim li ntawd nej yuav li tib lub ploj pob no, nej twb tsis muaj lub ntxuav muag es nej haj yam pleev haj yam tawm los qhov no nws yeej yog kawg na. Txhua tsav txhua yam no, ib yam li peb siv tshuaj no, koj siv kom doo kaib, siv kom yog tiag tiag na, thiaj li muaj qhov tias nws pab rau koj. Ho tsis yog hais tias koj mob taub hau es mus yuav tshuaj pleev ko taw es thaum twg mam zoo, mob ko taw mus yuav tshuaj pleev tes es thaum twg mam zoo puas yog? Yog vim li ntawd faiv siv cov tshuaj kom doo tus npeem mob, qhov no thiaj yog qhov uas nws yuav pab rau nej tus kheej na. Leej twg pom tau txoj video no nws hiệu quả thiab pab rau koj tiag no, pab tham ib lub trái tim pub rau niam laus thiab ho follow tsaum niam laus ntawm no mam los qhia rau nej dua. Peb mam sib ntsib dua.